Jeruk nipis dan kecap manis mampu atasi batuk. Larutan yang dicampur air jeruk nipis dan kecap manis sejak dahulu telah dipercaya untuk menyembuhkan batuk. Batuk merupakan respon alami tubuh untuk mengeluarkan zat asing dari dalam tenggorokan atau saluran pernapasan. Adapun ramuan alami yang sering digunakan seseorang ketika batuk yakni dengan mengonsumsi jeruk nipis dicampur kecap manis. Dr. Santi menjelaskan bahwa memang benar jeruk nipis memiliki khasiat menyembuhkan batuk namun tidak untuk kecap manis. Pasalnya, jeruk nipis masih termasuk keluarga lemon yang memiliki manfaat meredakan batuk. Kandungan vitamin C dan antioksidan dalam jeruk mampu menangkal berbagai virus penyebab batuk. Terkait jeruk nipis dengan kecap manis, umumnya masyarakat mencampur kedua bahan ini hanya untuk menetralkan rasa asam dari jeruk nipis.